No, ma che cazzo sfacci? Facine! Guarda, che cosa, Guarda che hanno fumato, non mi Ma va piccio. Eh, oh. Buonasera. Quando ne sono male lui giù. Rione Sergio, di giorno e di notte, sbaria lo stesso. Ah no, guarda che sta facendo gente. È un fumo. È un completo, un completo. Allora, dai, Guarda, tu vai a imparare a portare. Come chiamano? C'è anche sulle Spara un fumo! Guarda là che fisica, non ti muovo. Ti piglierà un brunchito. Era un fisico un capro! Ti metto fame ruscine. Ti sei andato a dici, Senti. Frate, ma oh, a Cavolana c'è il fumoso facendo Un giallo. Ma guardate, sta come un cazzo. Ma no, ma polacco. Ma l'altro No polacco. Ma grande sì. Ma polacco. Ah, guardate, grande sì. Guardate, sicuro. Buonasera. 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 Ah, no. Non sei, sei scaduto. Come polacco. Guarda, frate, non mi che ti scaduto. No, è un po' lì. Come polacco. Ui giù, ui giù. Allora, qui. Vieni qua, vieni qua, questo fuoco ci deve fare la scena un po'. Sei rabbio, guarda. Oh, no, Alla bello usava là. Mamma, tu. Ma sei... Sei grandissimo. Io non vado da Ma freccia chiama. Oggi no, questo fa troppo fumo. Ma sì. Fa troppo fumo. Che c'è la fotta? Te la va a freccia. Io caghiamo i ricci. No, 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 vuoto là, vuoto da terra là. Che ti vedi fuoco. Facciamo un completo. Fa troppo fumo, eh. Tu mi fai la fa sempre uscire, ma lo che là da parte, no, che libero. È normale. Veronese pezzo di merda. Giulietta una zocca. Sempre. Ma sei un fini completo. Ma tu vuoi picciare? Quando vuoi mettere un culo no? No, vai giù, io. Quando no, quando quando Sei già finito, poi metto questo culo. Non picciava, fa troppo fumo. Ciao, da buono. Ragazzo da. Allora! Guarda, se pigli fuoco chiama Mirence! Fatto l'ultima dose. Tirate no! Ah no! Quando appicciano quando appicciano, allora chiama Mario di Regge, Mario ci stanno a fumare. Che appicci? L'è scaduto. La forza probabile. Musti. Sta la bascia quando Ehi, lo portiamo a Napoli, lo portiamo, dove il mare? Muslera. Come ti mi danno mezzo ma. Dai, che pilloggia! Da Davide. Perché si chiama Eugenio ma... Eugenio ci parla tu. Ma Eugenio sei sveste un po'. La prima cosa che ha fatto, sai qual è? Ti ha lavato. La fine, la cosa più privata. Non ho pisciato! No, non fusce. Ma perché piccia che stanno di cazzo? Ma che, no, lascia. Tanto fermi, ah. Cioè, ma se uno stai morendo in coppa da barca, non morto. Ah, ma con l'accendino. Ma tu fai accendinato?